lähme sinna military space'i, aga lähme algus, lähme käime seal Charlottetownis, võtta mingi auto, vaata seda musta, kas seal on. Näete, meil on valget autote kollektsioon. Ei, aga kui palju valgeesid? 17%. Üpake sisse, me saame selle ka Charlottetownile ennata. Oota, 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 ärge üpake veel sisse. Ma panen asjad ka... Ma juba istusin. Tore. Brian, tule sisse. Ja kui keegi kurat valele poole jälle keerab või vastu puud, saab kuulid pähe tagu. Loodame, et sa ei pane ühe laksuga maha. Aa, tähega, vaadake mind. Vaadake, mul on nagu esi oma toru on... Kas kellelgi on, kas kellelgi, aa, mul on Jerry kaas. Ma saan lasta. Sa saad lasta, jah, autost. Sa saad lasta. Oh, baby. Oh, fuck. Oh, nii, okei, kõik on tasakaalus. Keegi jäi maha vist. Rain hüppas hirmuga välja. Nii. Siin on meil võidi autosid, kuna ma ei tea miks, aga... Nii, võin siin jah. Kas see? Hüppa välja F-iga. Oota. Ma võibolla annan sulle chainsaw mootorsaja, kui sa soovid. Siinu taga on ainult üks, okei, ma võtsin maha. Ma sõin natuke see neid valesid. Kui sul on elusid vähe, ma võin sulle anda veidi arsti rohta. Soovid on. Panen auto täis korra. Ma küsisin mitu korda, kus te kuulete mind, tundub, et mute toimis vist. Sa juhid praegu autot. Kuhu ma sõidan? Ära, jumalast mitte vette. Siin on käskänne, võtan üles või? Mul on üks käskänne, sellest piisab. Ära tee, sa crashid auto! Oota, tasa, lapsed. Mina oskan hästi sõita. Oskad ja loodetavasti. Ja sa oled mänginud Eurotruck Simulatorit, sa oskad hästi. Ma mängin siia maani. Lähme vaatame selle farmi läbi siis seal. Sõida lihtsalt maja juurde. Äl jästab lõbu sõita väikest. Okei, ma tulen tagasi siis. Okei. Kohast olete? Elias sõidab kohe tagasi. Või no, rahvas siis selle tüübi perekond nime on Elias. Et sellepärast kutsumegi. Kuna meil on klassis kaks Markust, siis me kutsume neid perekond nime järgi. Ma lähen sinna tori otsa, te mingi valeks. Noh, mida, nüüd sa ei tahagi peale tulla või? Igaks juks. Ma vaatan, kas teil auto lendab. Lihtsalt vaatad, et sa vastu puud ei sõida. Jookseme üles mäge. See on Kanada. Nii. Ja see ongi Kanada. Kanadas on see koht. ATV. Ja võtta ATV. Jassi, ette vaatust. Ära heinapallid otsa sõida. A few moments later. Surid ära või? Ma lentsin õhku. Sa sõid... Kui sa nagu sõidad... Ma ei kuulnud hästi, kui sa ütlesid, et ära... Heinapallid otsa sõida. Ma sõitsin. Kogemata. Ma ujun üle, siis ma olenki kohe sõida. Ma korjan su selle relva üles. Ja on prits. Kuule, sa mootorsaagi tahad pigem või? Ma korjan su ühe mootorsaa üles, ma olen valmis seda praegu andma. Aga sa anna enda oma, sest ta tuleb sinu farmi vist. Tehmad, kas neile saab paiga teha? Sa võid proovida, nad ei jookse ära. Või kas nad on halvad või? Nad ei ründa, sa võid neid punchida, aga siin nad jooksevad ära. Nagu väiksid liimine, tähendab... Nagu väiksid kassipojad. Kes see auto? Mina. Võid sisse hüpata. F täht. Nii, boom. Ma droppin sul mootorsae. Droppin sul mootorsae kohe. Palun. Elias, kas sa tahad Summerside military base'i minna? Joo, see on nii lahe. Military base. Lähme. Ooda käki. No, saame seal kokku süröniga. Oota, ma teen siin manööverdamist nii. Mul on püss.
hüppa sisse, hüppa sisse, Rain. Rain, hüppa sisse. Äkki, äkki oleks... Ma leidsin rooste. Aa, okei. Okay. See on kahe koha. Issand jumal, Rai. Hüppa välja. See, see on tagurpidi sul. Okei, okay, juhi, juhi, juhi. Okay. Ja, mine ära. Oi, ma sõitsin vastu posti. Ma üritan neid maha võtta. Oi, veel üks poist. Nagu kui põlema hakkab, siis hüppa välja. Tule, tule siia. Ma näen siin. Mul on blood bag, ma ei tea. Ah, see on hea. Siin nagu militari pesil ühtegi kaitset või midagi ei ole. Siin on müür ees. Ma sõitsin vastu. Oi. Aga mul on roadster, kui teid ist- sa oled tagasi, just suurepärane. Oi, ma hakkasin põgenema. Hüppa välja, hüppa, just põgene, põgene eemale. Nii suurepärane, lipp langes. Hüppa välja. Oh, tüü. See auto kukkus mul peal. Onko nende mõõga auto nüüd võetu? Juba lenda saa. Hea parkimine. Ma tahtsin sisse. No tuleb oodata, kui nii see despawnib. Jäs, sul on praegu selle mäppi kõige kiirema auto on käes, et ära seda crashi palun. Tule välja, muidu ma pean sulle heidima. Ja, just võtta, pane see pähe. Pähe, su vest. See läheb selga. Holy mother of god. Mis sa seal nägid? Orai, ma tulen sinu roadsteriga tagant, tulen sisse, siis saab selle kütuse täis panna. Oi, fuck, see auto on nii kiire, ma ei suuda seda kontrollida. Oh, Liash, tule siia. Kus sa oled? Tule nendesse majadesse, aga ära sinna mine, kus need voodid on. Ah, pagan, pagan, pagan. Ma sõidan üle tast, kui ma nüüd siin sassi Kus kohta sa mu roadsteri ajasid? Ma sõidan selle tagant sisse, siis saab selle täis panna. Ära mind alla, mida sa teed? Ah, ma püüdsin zombisid alla ajada, aga tagurtada siis saad. Tagurtada, oi suur zombi, kurra, et küll! Mina ajan minema. Mul pole enam paru neid. Ah, põleb! Põleb! Appi! Appi, ma olen kohe surnud! Nii naljakas, nii naljakas! Ma see on... lõpuks, et teil on midagi... Kas midagi juhtus? Jah, juhtus! Appi, auto! Ma olen kohe surnud! Ja ma olen surnud! Lõpetage ära! Oi, ma lasin suht zombit! Ah, issan jumal! Oh my god! Mul ei ole rohkem kuule, mul ei ole rohkem kuule! No, bro! Ma sain surma! ma tekisin suhteliselt lähedal. Ma käin võibolla Albertonist läbi ja siis saan endale auto võtta. Oo, mina olen ka kohestelt lähedal. Ma olen siit Blackboardin. Aa. See on nii f***. Oh, mammut tuleb. Oh, shit, jookske! Oot, ma saan siit Albertonist endale auto. Rain, ära siis minu asju nagu koletis asjadega segi aja, kui sa juhtud ära tapma. Nii, ma pean siit auto leidma, aga pimedus on raske midagi märgata. Alice back või? Mina tahan Alice backi. Oh my god, see on nii pro. Frag grenade, siis on spec ops bottom on... See on tegelikult siit, aga see on rare, nii et ära seda tee, see näeb päädas ka välja. Oi, kui palju tähti, ma ei usul, et päris on palju tähti päädas. Jaa, see oli ja veitsit. Veitsit, et palju tähti on. Ei, sellele mahtus ainult kaks asja, aga no okei siis. Okei, mind aetakse taga. God damn it. Ja ma olen, ei ma ei ole tagurpidi, ma olen. Kas sa tapsid? Kes sa Alice Backi tahtsid? Mina tahtsin.